ご搭乗のお客様、操縦席よりご案内申し上げます。機長です。ただいま当便は、羽田空港着陸いたしましたが、台風の影響に受けまして、地上のスポット繰りが大変混み合っているような状況でございます。現在、タクシーウェイ上で待てとの管制との指示がいただいております。現在、当便のスポットは決まっておるのですが、そこのスポットから出発する飛行機を待っている状況でございます。あと10分少々お待ちいただくことになるかと思います。お急ぎのご協力中、大変ご迷惑をおかけします。Morning, ladies and gentlemen. We just arrived at the airport. However, seems to be congested at the ramp because with the typhoon, maybe typhoon. So we're just waiting on the taxiway, and our spot is occupied another takeoff traffic. So we waiting at here about 10 to 15 minutes. So sorry for causing this kind of inconvenience. Thank you. ご搭乗のお客様、大変申し訳ございません。お待たせします。現状申し上げます。到着いたしまして、だいぶタクシーウェイ上で待たされております。今入手した情報をお伝えしますと、私どもの使うスポット、105番予定ですが、現在、シンガポール行きの航空機が出発を待っている状況でございます。いろいろ管制等の情報を聞いておりますと、台風の影響によりまして、物流、人の流れが大変乱れて届いていないことによって、到着だけでなく出発便が、スポットから出れない。例えばお客さんがいないですとか、お客様に提供する食事の搭載が間に合ってないですとか、台風による、物流の影響を受けて、スケジュール通りに、全く出られない状況のような、感じを把握しております。現在私どもは無事に降りたのですが、羽田の国際線のスポットがほぼ埋まっている状況でございます。管制の方に他のスポットは空いてないかというふうに再三問い合わせておりますが、現在私どもの予定の105番スポットが一番早いであろうと。でそこの飛行機が出られるまでは、やはり、私どもは入れないというような指示を受けておりますので、やはりこの場で、待つしかないという状況でございます。大変、お急ぎの業務中、ご迷惑をおかけします。もう少々お待ちください。申し訳ございません。Good morning, ladies and gentlemen. This is Captain speaking. We just got information about the Haneda Airport. Because the typhoon seems to be a transportation light and many passengers about the departure traffic is a big delay because of the lack of transportation or for example the meal for passengers has not arrived, so they not seem to departure yet, so cause a big delay or something like that. So it seems to be all spot in a Haneda airport is congested. So just waiting for our spot 105. Now using for Singapore Air, they are just waiting the passengers. Too lack of passengers seems to be a too lack of passengers. Because the typhoon is gone. However, it's morning and we have a lot of influence from a typhoon, so caused by transportation not a usual time or arrival time or something like that. So we're waiting for departure traffic, just waiting for spot out, like we were meals or passengers, something like that. So we asked our CAB, traffic control, to use another spot. However, they said just wait until our assigned spot. That is, most fastest way for us. So we just gotta wait here. So for committing this kind of inconvenience, so thanks for your patience. Thanks for waiting here. And if you can use the toilet, you can use now. I try to taxi slowly, so just tell our cabin attendant thank you. 日本語で申し上げます。おトイレのとご使用になりたいお客様いらっしゃると思いますので、お近くのキャビンアテンドまで、お申し付けください。もしかしたら急な指示で、タクシー、開始するかもしれませんので、どうぞ私の方もゆっくりタクシーしますので、どうぞお気をつけになってください。お待たせして大変申し訳ございません。お待たせしました。これよりスポット105番に入ります。どうぞ着席なさってください。申し訳ございませんでした。
We're just taxiing to spot 125 now, so please be seated. Thanks for cooperation.